Það er unnudeldina, hér Guðmundur Andri að sleppa í gegn og þurfa Valsmenn að koma sér inn á teginn. Guðmundur Andri tekur hann hér út og hér færi Kristinn Frey! Hann að skora og kemur Valsmönnum yfir hér! Kristinn Freyr Sigurðsson með þriðja Evrópumark sitt á ferlinum í 16. leiknum. Hárnákvæmt hjá honum og draumabyrjun Valsmanna hér. Í skóter. Vel gert nafni. Vlasnia 0. Valur 1. Flott sendingarnir hjá Guðmundi Andra. Jónatan Ingi hittir hann ekki. Það allt í lagi. Það var enn betra. Því að hann fellur hann fyrir Kristinn Frey. Sem að setur hann hann pent. Framhjá Kristi Tjari í markinu. Það fær, já, ekki röndverist, Gylfi Þór hér, Jónatan Ingi, sjálfstraust í valsliðinu, Guðmundur Andri, hann að skora annað mark fyrir Valsmenn! Þvílíkt og annað eins, þvílíkt byrjun hjá Valsmönnum! Hann lagði upp, fyrra markið, já, segir bara fyrsta markið, þau verða kannski bara miklu fleiri. Heldur en þessi tvö og þeir eru steinrunnir hér, leikmenn Vlasnia. Sjáum hann hér, fær bara einfallega og mikinn tíma. Jónatan Ingi með sendinguna, Guðmundur Andri leggur hana fyrir sig og situr hann á milli, lappa Serpans, Stojanović. Frábælega gert hjá Guðmundi Andra. Vlasnia 0, Valur 2. Hér vandræðagangur og Patrik Pedersen að skora fyrir Valsmenn. Hér kemur loksins Evrópumark fyrir Kappan. Og Valsmenn fara himinskautum hér í skóter. Það var aldrei að gefast upp. Það gerði ekki Patrik Pedersen. Og nú baula áhorfendur hér. Sjáu þá hérna. Serban og Króatan í tómu rugli. Og Patrik Pedersen nær að reka þarna tanna í boltan. Virðist ekki vera mikil hætt að þarna. Júrits hættir að hlaupa. Stojanović veit ekki hvað hann á að gera. Það veit hins vegar. Sá danski. Og skorar enn og aftur. Í Valstreyjunni. Vlasnia skóter 0. Valur 3. Já, Dóttas. Kemst nú ekki fram hjá þeim tveimur þarna. Valsmennunum. Gylfi, sjáu þið sendinguna hjá Gylfa, er það grínast, Tryggvi Hrafn kominn, fjórðamarkið, já, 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 Valsmenn á leiðinni í aðra umferðina, en þessi sending hjá Gylfa Þór Sigurðssyni, algjört rugg, því líkt og annað eins, því líkt gæði, því líkt og leikmaður, og Tryggvi Hrafn Haraldsson, það er ekkert fallera, heldur en góð vippa, og hún var upp á 10. Hann var alltaf búinn að vera inn á í 10 sekúndur. Kannski 12, hann númer 12. Tryggvi Hrafn Haraldsson og Valsmenn. En þið verða, þetta bara, það hægt að horfa á þetta. Milljón sinnum, sjáu þetta. Þetta ótrúleg sending. Þvílíkur snillingur. Ó, þetta vel gert. Geggjamark. Segjum við þá, ef þetta ekki bara hreinlega valið mark þessarar fyrstu umferðar. Þvílík gæði. Sinn stuðningsmenn Vlasnia að þarna einhver eru upp í stúkunni. Og á já, hér halda þeir uppteknum hætti og henda þessu hérna inn á völlin. Þeir bara einfallega nenni ekki að geyma þau í eitt ári viðbót því að
Ekki eru þið að fara að nota þið í Evrópukeppnin í þessa leiktíðina. Fjarlæga þessi blés. Ekki er hægt að spila með hann, þetta er svona.